Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ӕмӕ фӕсивӕды политикӕ ӕмӕ спорты комитеты хъӕппӕрисӕй уагъд ӕрцыд тымбыл фынг ахӕм номимӕ «Не гъдау, нӕ сомбон». Дзырд цыд фӕсивӕды хсӕн ахсджиаг ӕмӕ вазыгджын темӕтыл. Рабадты хайад райстой куыд Хуссар Ирыстоны паддзахады минӕвӕрттӕ ӕмӕ интеллигенцийы минӕвӕрттӕ, афтӕ ма студенттӕ сӕхӕдӕг дӕр. Ерын куыройдонч мӕнӕ Ерыны фӕсивӕд сты цъус ӕндӕрхуызон, раздӕр уыдысты хуыздӕр. Мах зонӕм, советон хицауады фӕсивӕд дӕр куыд дардтой сӕхи. Мӕнӕ журын афтӕ асы мӕнӕ Ерыны фӕсивӕд сӕхи хуыздӕр ӕмӕ ӕвзӕрдӕр нӕ дарынц. Ӕгъдау, фарн ӕмӕ кад парахат кӕнын фӕсивӕды хсӕн у ахсджиаг ӕмӕ зӕрдылдаринаг хъуыддаг. Йӕ бахъахъхъӕнын у алы ирон адӕймагӕн дӕр йӕ сӕйраг нысан. Сывӕллон схъомыл кӕнут цы уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ фыццаджыдӕр хауы ныййарджытӕм ӕмӕ йӕ алфӕмблай цы миддуне ис, уымӕ. Мӕгуыр уыцы кӕстӕртӕ сты, хорз хистӕр кӕмӕн нӕй. Мӕ дыууӕ хатты мӕгуырдӕр фауц хистӕртӕ сты, рӕстмӕ кӕстӕртӕ кӕмӕн нӕй. Кӕрӕдзийыл баст сты. Махӕн не рмысыдыстӕм хӕдзары скъола у. Уый раджы фӕзынд. Ирон царды ацы хъуыддаг тыхджын уыди. Алчидӕр архайдта, ӕгады ном мӕм ма рхауа. Уыдӕттӕн егъау нысаниуӕг уыдис. Ӕгъдау у, цыдӕриддӕр ды кафыс, дыдӕйддӕр ды зарыс, цыдӕриддӕр ды дзурыс, хӕрдон иууылдӕр ӕгъдау сты. Мӕ мӕнӕ хореографи дӕр кӕй дзырдтам, уый дӕр раст у. Алы фезмӕлдӕн дӕр, алы фезмӕлдӕн уый ӕгъдау у, уый дзырд у, ӕмӕ дзырд ӕвдисы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕгъдау. Цӕмӕй ӕгъдау дӕр бынат уа, цӕмӕй намыс дӕр бынат уа, цӕмӕй ӕфсарм дӕр бынат уа, уый тыххӕй хъӕуы ӕнӕмӕнгӕй дӕр паддзахадон ӕвзаг йӕ бынаты рывӕрын. Фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты комитеты къухдариуӕггӕнӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм рабадтытӕ хъуамӕ уагъд цӕуой арӕхдӕр, цӕмӕй парахат кӕной ӕфсарм ӕмӕ кады аивдзинад. Ирон зонад, ирон ӕгъдау уӕддӕр хистӕрӕй кӕстӕрмӕ дӕтгӕ у. Мӕнӕн тынг цымыдисон кости сыныздӕджысты нӕ ӕгозмӕ куыд бакусӕм ӕви бузныг сын зӕгъын сӕрмагонд алкӕмӕн дӕр, кӕй ссардтой рӕстӕг, кӕй ӕрбамбырд сты нӕ форсмӕ. Ноджыдӕр нӕ фӕндтис ӕмӕ асы тымбыл фынг сӕва куыд календарон планы хуызы, афтӕ куыд хистӕр карӕн адӕмы, афтӕ ма ноджы кӕстӕртимӕ дӕр аразыстӕм ахӕм тымбыл фынгтӕ. Сӕмӕй ныхас кӕнӕм нӕ ирозинадыл, не гъдауыл. Мӕ кӕн нӕ бон у, сӕмӕй бакусӕм, сӕмӕй нӕ ӕгъдау дӕр хуыздӕр кӕнӕм ӕмӕ нӕ ирозинад дӕр тыхджын кӕнӕм. Ахӕм тымбыл фынгтӕ арӕхдӕр хъӕуы уадзын ӕмӕ дзы хайад хъуамӕ исой ныййарджытӕ дӕр, уымӕн ӕмӕ ахӕм вазыгджын фарстытӕ скъуыддзаг кӕныны хъуыддаджы ӕнӕмӕнгхъуаг у ныййарджыты хайадист дӕр. Гайты Анна, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон».